Żuli się harcują, od rana tankują, wszędzie dziś słychać butelek ich brzęk. Mają dziś męskie, są wina też kiepskie, każda butelka zabiera im dech. Zobacz sam, jak żuli się chleją tam i siam, bo żuli się całe miasto zna, żuliś to fajny miś. Abrakadabra i piją już z wiadra, sekretem jest przepis na żulisiowy sok. Hokus marokus, jest tyle tu pokus, lecz oni zwyciężą, ta flaszka to szok. Zobacz sam, jak żuli się chleją tam i siam, bo żuli się całe miasto zna, żuliś to fajny miś, żuliś to fajny miś. Żuli się. Była sobie raz u pewnego kraina, gdzie litrami lały się wciąż proste wina. Ładnie tu, choć to nie były Malediwy, pod lasem zaś działy się zwykle same dziwy. Zasiądź więc wygodnie teraz w swym fotelu, posłuchaj o żulisiach, których było niewielu. Jeden z żulisi zwał się Okruszek, na osiedlu znany jako władca puszek. Drugiego ulica ochrzciła Majami, ten zaś handlował tylko butelkami. Nade wszystko inny alkohol wielbili, a jak tylko wstali, od razu walczyli. Ludzie mówili, wpędzi was to w choroby, a oni odpowiadali, to jest crossfit wątroby. Aż pewnego ranka, gdy tankowali wina, przyszła do ich krainy straszliwa nowina. Za publiczne picie piwa, wina albo czystej, spodziewajcie się mandatu w kwocie zajebistej. Nagle ukazała się scena dantejska. W ich krainie pojawiła się straż miejska. Mandaty od straży gęsto się sypały, żulisiom ze strachu włosy dęba stały. Strażnik miejski bez litości poniewiera, karze ich za wszystko, nawet za Radlera. Żulisie szans nie miały żadnych ze strażnikiem, pojawiał się jak zjawa, znikąd, nagle, migiem. Zaczęli zamiast wina kupować nawet wodę, lecz bardzo im szkodziło to na ich wątrobę. Zaświtał wnet jednemu pomysł wypasiony, jak strażnik w mig może zostać przechytrzony. Po ratunek się udali do znajomego chemika, który mieszkał gdzieś nieopodal akademika. On to dla zarobku i zwykłej rozrywki testował w wolnych chwilach przeróżne używki. Wchłaniał w siebie wszystko, jak tylko leciało, piwo, wino, żytnią, nawet zwykłe kakao. Przyszli go poprosić o cudowną miksturę, bo najlepszą w okolicy ma aparaturę. Jak tylko siły wzmocnią magicznym napojem, przestaną na strażnika patrzeć z niepokojem. Chemik zaczął mieszać w garncu swe składniki. Wina, kawę, cukier, płyn do ceramiki. Wtem chemik ukończył swój naukowy trud. Dał żulisiom w dłonie sok z żuli jagód. Chemik jednak przestrzegł. Tak to ryje berety, że kokaina przy tym to jest suplement diety. Nadszedł w końcu czas odwetu na strażniku. Zażyli więc mikstury ukryci na śmietniku. Wnet spożycie w mieście strażnik odnotował. Ze srogą miną w kierunku żulisi wystartował. Lecz sok z żuli jagód zaczął na nich działać. Strażnik stoi w szoku. To tak wysoko można skakać? Przerosły go żulisiów nowe wielkie moce. Nie mógł ich gonić autem, bo nie zapłacił OC. Od dnia tamtego strażnik zaliczył spadek formy. Mandatów jest za mało, nie wyrobił normy. Burmistrz więc go zwolnił w trybie bardzo pilnym. Strażnik szuka pracy już w zawodzie innym. Żulisie mają spokój, mogą więc tankować i przypominają, by kanał subskrybować.